opatsani nkhani ndine sibongezi yambo poyamba mitu yake. Aphungu a chipani cha DPP ananyanyala zokambirana mnyumba ya malamulo potsutsana ndi ganizo loti bungwe la mera likweze mtengo wa mafuta a galimoto. Bungwe la Nice Trust labwereza kulimbikitsa adindo kusintha ndondomeko zoyendetsera chisankho kuti khumbo lokhala ndi amayi ambiri m'maudindo mundale litseke. Gulu la Economic Freedom Movement lati likufuna kuti boma liyike chinyamata patsogolo mu ndondomeko ya AIP. Ndipo mzamasewero bungwe la FAM latulutsa mndandanda wa zochitika za chaka chino zamasewero a mpira wamiyendo wa pagombe. Tsopano nazi nkhanizi. Aphungu a chipani chotsutsa cha Democratic Progressive ananyanyala zokambirana mnyumba ya malamulo ati potsutsana ndi ganizo loti bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority mera likweze mtengo wa mafuta. Mpungwepungwe unabuka komiti ya nyumba ya malamulo iona zachilengedwe itabweretsa ripoti mnyumbayi lomwe lati bungwe la mera likuyenera kukweza mitengo ya mafuta a galimoto. Mtsogoleri wa mbali yotsutsa a George Chaponda wati sangalole kuti adzingovomeza zinthu zimene pamepeto ake zingabweretse mavuto kwa Malawi. Parliament mchito yache ndi kuti ife tikwayimirira anthu akumizi amtaoni ndi kwina ndi kwina. Choncho apa tinali kukambisana chimakhala debate. Aboma anena zawo pankhani imene ya report imene inachokera ku natural resources. Komanso pano tinaona kuti First Deputy Speaker akuponderera. Ife tikati tiyambe kunena kuti ife sitifuna mafuta wakwezedwe chifukwa cha izi ndi izi, iwo aja analifuna kuti kumene zisambeke. Anakambanso kuti point of order imene yona ili malamulo athu am parliament zimene zonse anafuna kuti zisachitike iyayi. Komanso anthu amene athu amafuna kuti azipitirira kukamba ngati onapo na malomba MP wa ku Machinga uko iwonso analesa kupitiriza kunena. Ndipo chifukwa cha chimene amangofuna kungoti tingovomera ndiye ife osusa sitifuna kuti tikhala ngati rubber stamp pa zimene afuna achite boma. Ndipo aphungu mwanatsa mnyumbayi anavomeza ripoti ili zomwe zikutanthauza kuti bungwe la mera litha kukweza mitengo ya mafutawa. Bungwe loyimira ogula mdziko lino la Kama lafunsa bungwe lona za mafuta a galimoto la mera kuti likweze mtengo wa mafuta pofuna kupewa kusowa kwa mafutawa, pomwe zadziwika kuti dziko lino likugulitsa mafutawa pa mtengo otsika kuposa omwe likuyitanitsira mafuta kuchoka kunja. Mkulu wa bungwe la Kama John Kapito ati ngati bungwe la mera lipitirire kusakweza mafuta awa, izi zichititsa kuti omwe amabweretsa mafuta wa mdziko lino alephere kuyitanitsa mafuta ena zomwe zikhudze ntchito zachuma ndi zina. Ifeyo tolinga chathu tofuna kuti anthu azipeza zinthu zotsika koma osakhala munjira yonena kuti yolafika ayi. Chimene timapanganso ndikuwunikira anthu kuti kodi zinthuzi ndizoona kapena nzaboza. Pakati pano pati kukhala moyo waboza pachoti mafuta amene amabwera mdziko munomo amayitanitsa ndi makampani. Amakampani aja pakati pano pakhala kudandaula kuti mafuta awo akabweretsa mdziko muno chifukwa choti mitengo imapangidwa ndi amera amene lili bungwe la boma. Amakazikisa iwo amalephera kuti ayikise mtengo wawo ndiye akugulitsa mafuta wawo pa mitengo yotsika. Mitengo yotsika imene iyi kupangitsa ziopsezo ziwiri. Choyambirira ndi chakuti akhoza anthu awa akaona kuti mafuta awo akulephera kupanga ndalama yawoyi ndiye kuti samayitanisa zimene zibweretse mdziko muno kukhala kuti mukhala mopanda mafuta. Chachiwiri ndi chakuti pa ndalama imene akulephera kutolerayi chikhala ndithu chikole chachikulu pa ifeyo ma consumers. Imene kuti kusogoloko zizakhala kuti tikulipira mpaka na kusogoloko chifukwa choti ndalamayo ikukulirabe akugulitsa pa mitengo yosayenera. Koma mnene wa bungwe la mera Afitina Khonje wati ngakhale nkhawa zomwe bungwe la Kama anena ndi zomveka, bodi ya bungwe ili ifotokoza ganizo lake pa nkhani itatsiza kuunika pempholi. Nene kuti akali panopa mafutawo alipo koma tiyang'ana mchisogolo kuti tipanga totani
kuti mafuta wabitiye kukhalabe ndi udindo wa bodi ya mera kuyimika zinthu zosiyana-siyana zokhudza za mafuta makamakaso kumbali ya mtengo wa mafuta ndi bodi ya mera imazindikira bwino lomwe udindo wake chifukwa chake tikamanena kuti panopa zinthu zikuyenda mwakuti zikutanthauza kuti anthu ena akakumakhala pasi kukambirana za nkhani ya mafuta. So pamfano yake imene ma assessment atakhale kuti achitika ndipo amalizidwa monga timachitira mbuyo ndikuti bodi ya mera imabwera sopoera nkutina kuti chakankana assessment zinthu zikuona kuti mafuta atichizire kubwera dziko muno taita ndondomeko izi ndi izi kapena malikasi ake ndi awa ndi tingoti pasampata dera bodi yakuti igwire ntchito yake iyi ndetamba zimene anthu akunena ndikuti nditoona kuti tiyenera panga chotekera kuti mafuta apitiye kupezeka pansi. President Lazarus Chakwera wati ubale wake pakati pa dziko la Malawi ndi Mozambiki wapita patsogolo mu nthawi yomwe a Filipe Nyusi akhala pa udindo ngati president wa dzikolo. Iwo anayankhula izi ku University ya Malawi kuzomba pomwe a Nyusi amalandira degree ya ulemu pa ntchito yolimbikitsa ubale pakati pa maiko. Achakwera ati a Nyusi ndi ofunika ulemu wapadera kamba kolimbikitsa mtendere. Bungwe la Nice Trust lati pokhapokha malamulo ndi ndondomeko zoyendetsa chisankho zitasintha kuti madera ena amayi azipikisana okhaokha, khumbo lokhala ndi amayi ochuluka m'maudindo andale likhala lovuta kulikwaniritsa mdziko lino. Mkulu woyendetsa ntchito za bungwe ili Agrey Kalinde Kafe yemwe amayankhula izi pa maphunziro a anthu ophunzitsa anzawo zakutenga gawo pandale kukalonga, ndipo wati kusintha malamulo ndi kuyambitsa ndondomeko yoti amayi azipikisana okha m'madera ena ndikothandiza kukhala ndi chiwerengero chofanana pa maudindo. Iwo ati maiko monga Rwanda achita bwino kumbali yolimbikitsa amayi kutenga maudindo mundale kamba kogwiritsa ntchito ndondomekozi. Adam Zundaninga ndi zambiri. Ngakhale chiwerengero cha amayi pa maudindo pandale chakhala chikusintha mdziko muno chiyambire kusata ulamuliro wa zipani zambiri, koma pali ntchito yayikulu imene boma komanso magulu okhuzidwa ndi nkhani za chisankho ayenera kuchita pofuna kukweza chiwerengero cha amayi pa maudindo pandale. Panopa bungwe la National Initiative for Civic Education lati kukhulupirira kuti kusintha malamulo akayendetsedwe ka chisankho komanso kusata ndondomeko yoti amayi azipikisana okhaokha madera ena zingathandize kukweza chiwerengero cha amayi pa maudindo pandale. Mkulu woyendetsa ntchito za bungweli Agrey Kalinde Kafe ati kuphunzitsa anthu amene aphunzitsa anzawo kuti akhale ndi upangiri kungathandize kwambiri kuti amayi aziwe mmene angakopere anthu komanso kukhala ndi njira zimene angapezere ndalama. Aileen Mwene Lupembe ndi mkulu woona kuti pali kusasiyana pakati pa amayi ndi abambo mbomali, ndipo akufotokoza zifukwa zimene zikuchititsa kuti chiwerengero cha amayi chikhale chosika pa maudindo mndale. Bungwe la Nice mogwirizana ndi bungwe la Center for Society Strengthening akugwira project yotchedwa nthawi yawo ndi thandizo la ndalama lochokera bungwe la UNDP. Malo mwa Zodiac ndine Adams Clement Undani. Wachiwiri woyamba wa spika wa nyumba ya malamulo Madetsoka Zombo wati komiti za nyumba ya malamulo zikulephera kutumikira anthu ovutika chifukwa cha vuto la zachuma, ndipo wapempha mabungwe akufuna kwabwino kuti awathandize. Akazombo aneneza lachitatu kulilongwe pa zokambirana zokhudza ndondomeko ya zachuma yokomera magulu onse a anthu omwe inakonza ndi bungwe la Center for Civil Society Strengthening mogwirizana ndi Scottish National Party Westminster Foundation for Democracy. Mone yankhani pano pa Zodiac tikupatsanso zambiri zikatha izi mukhale pomwepo. nayi nkhata ya maluwa zikafikatu ngati pamenepa mphamvu zimatha, nzeru imasowa. Apa ndi pamene mukuyeneka kukumana ndi Asena Tiring Contractors. Iwowa amakugwirani chanza kuti mukwanise kumanga nyumba yomaliza ya ulemu kwa okondedwa wanu. Iwowa amakumangirani chiliza chosiyanasiyana malingana ndi kukonda kwanu. Iwowa amamanga chiliza chokamangira pomwepo kapena chochita kutenga kukangoyikapo. Amafika kwina kulikonse kumene inu mukufuna kuti afike. Asena Tiring Contractors. Iwowa amapanga mtundu wina uliwonse wa chiliza chimene inu mukuchifuna, ndipo amalola kumapereka pang'ono. Mukhoza kuwapeza lero mu mzinda wa Lilongwe kulikuni, kapena mukhoza kuwayimbira foni pa 093 931 909. Mukayimba namba limeneyi muyankhulana
ndi Mr. Zuze Laisoni. Iwowa amafika kwina kulikonse kumene inu mukufuna kuti akafikeko. Kudandaula kwa kholo lako mwayi sudzaupeza. takulandaninso tono mitu ya nkhanizi. Aphungu wa chipani DPP ananyenyala zokambirana m'nyumba ya malamulo potsutsana ndi ganizo loti bungwe la mera likweze mtengo wa mafuta agalimoto. Bungwe la Nice Trust labwereza kulimbikitsa adindo kusintha ndondomeko zoyendetsa chisankho kuti khumbo lokhala ndi amayi ambiri m'maudindo mu ndale litheke. Gulu la Economic Freedom Movement lati likufuna kuti boma liyike chinyamata patsogolo mndondomeko ya AIP. Mzamasewero bungwe la FAM latulutsa mndandanda wa zochitika za chaka chino zamasewero a mpira wa miyendo wa pagombe. Opitira ndi nkhanizi achinyamata ena pansi pa gulu lomwe akulitcha kuti Economic Freedom Movement lati likufuna boma kudzera ku nduna za ulimi kuti lilole achinyamata kukhala patsogolo pa anthu opindula mndondomeko yogulitsa zipangizo za ulimi zotsika mtengo AIP. Mtsogoleri wa gululi ya Joseph Peshi wati achinyamata ndomwe ndi mphamvu zoti atha kuchita ulimi omwe ungathandize kuti dziko lino lizikhala ndi chakudya chokwanira, ndipo ndi chifukwa akupempha izi. Koma mlembi wamkulu mu nduna za ulimi Dixie Kampani wati boma linakhazikitsa kale ndondomeko zina monga ntchito ya AGCOM komanso NIF zomwe achinyamatawa angamapezeko thandizo lomwe akulifunali. Bungwe la National Youth Council of Malawi lati dziko la Malawi silingakwanitse masomphenya ake achitukuko kwa Malawi 2063 ngati silipereka mpata kwa achinyamata kutenga nawo gawo pa ntchito yopanga ziganizo zofunikira. Wapampando wa bodi ya bungwe ya Duncan Chiani wati achinyamata ambiri akhala akusalidwa pa ntchito za chitukuko pomwe 10% yokha njomwe imatenga nawo gawo, choncho apempha magulu okhudzidwa kuti athandize kusintha izi. Iwo amayankhula izi lachitatu ku Lilongwe pa msonkhano omwe magulu okhudzidwa amakambirana za ndondomeko yona za chinyamata ya bungweli yomwe iyambe kugwira ntchito chaka chino kufikira mchaka cha 2029. Tsopano tunipo nkhani za masewero. Bungwe la FAM latulutsa mndandanda wa zochitika za chaka chino za masewero a mpira wa miyendo wa pagombe kuphatikizapo mpikisano wa Africa Cup of Nations umene timu ya dziko lino ikasewere nawo ku Egypt mwezi wa Oktoba. Kalata ya bungwe ili kuonetsa kuti mpikisano wa HTD Championship umene umachitika chaka chotsatira ligi ikatha useweredwa mwezi wa Disemba. Pakadali pano akuluakulu oyendetsa masewero wati ngakhale ndi okhutira ndi mndandandawo khawa yawo ili pakuchedwa kuyamba kwa ligi. Bungwe lina lomwe silaboma ku Lilongwe la Bubes Pride Foundation limene limagwiritsa ntchito masewero pothandiza achinyamata kuzindikira za udindo wawo komanso kukula ndi makhalidwe abwino lakhazikitsa ndondomeko yatsopano ya zaka zinayi yofuna kukonzekeretsa kukhala atsogoleri odalirika mtsogolo. Mkulu wa bungweli Nohara Chinguo watiuza kuti ndondomeko iyi imene kutchedwa Back with International Leadership Development Build Malawi ikuyembekezeka kufikira achinyamata 13,000 azaka zapakati pa 17 mpaka 25 amene aphunzitsidwa upangiro osiyanasiyana woti akasule achisodzera ena. Mu program imene tiphunzitsa aziphunzitsi kuti akhale othandiza achinyamata kuti azitha waphunzitsa sports kuzira mu sports achinyamata atha kuphunzira za utsogoleri wabwino, kukhala moyo wabwino, komanso muli ma component amene tapanga introduce okhuza ndi Malawi konkuno okhuza ndi mental health komanso entrepreneurship. Mu zaka zinayi zikubwera tikuyembekezera zinthu zambiri. Chachikulu nchokuti tikuyembekeza kuti project imene ifikira anthu ndi ana osachepera 13,000 Malawi muno pano patiyamba kuno ku Lilongwe koma zikayenda bwino tithaso fikira m'madera ena. Kupatula pamene tikuyembekeza kuti aziphunzitsa ngapo atha kuphunzira kuti sports watha kuigwiritsa ntchito pophunzitsa ana m'maklasi kapena pophunziranso zina zosiyanasiyana za moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Pachifukwa chimenechi tikuona kuti chimenechi chichitika njoti achitsodzerawa azikhala kubwerako pamapeto pang'ono chifukwa tiziphunzitsa kaye achinyamata ang'onoang'ono amene ndi zaka 16 kuthera 25 amene azipita kaphunzitsa ana ang'onoang'ono achitsodzera. Chimene tikukhulupirira nchoti mmene mpoyamba tikaphunzitsa adakali ana akamakula atha kuzaphunzitsa azinzawo mosavutikira. Tinali ndi ma activities ena amene ana aja amaphunzira kuti kodi kuti athane ndi zinthu zina mwachisanzo
mwachitsanzo mpira uja kuti apasidane pa timu yawo angapange bwanji aphunzirapo zinthu ngati kuti kugwirira ntchito limodzi komanso communication kukambirana kuti kodi njira yabwino yophweka kuti tithane ndi vuto limene lili kuti zitheke zimene tikufuna litha kukhala lotani. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu a unduna za chinyamata ndi masewero a Kina Phiri wati ndondomeko zotere ndi zothandizira chinyamata kukhala nzika zodalirika. Poruyezi tikhoza kukhala kuti taphunzirapo zambiri ndiponso kayendesedwe ka programs akhala kuti ali mu malo mwache koma ineyo mmene ndikuonera ndi chinthu chabwino kuti ifeyo kusogolo kuti chite take over tikhale ngati osogora sopano kuti azungu akamabwera mwina akhoza kubwera for advice koma pakali pano kuti after 4 years ndekuti ifeyo tikhala kuti we are ready sungalephera kukhala ready after 4 years koma ngati program yake lichonjo ine ndi mmodzi wawo woti ndizalimbikira kwambiri kuti mwina ndikhalepo mu body yawo kuti zonse zimene zikuchitikazo ndizikhala nawo ndiziyenda nawo ndizapasa ma advice ngati munthu woti wakhalisa kwambiri mu masewero. So ineyo I think it's a very welcome development. Apanso ndi pamapero pa nkhanizo matisanasiyane toneso mitu yake. Aphungu achipani cha DPP ananyeya zokambirana m'nyumba ya malamulo kutsutsana ndi ganizo loti bungwe la mera likweze mtengo wa mafuta a galimoto. Bungwe la Nice Trust labwereza kulimbikitsa adindo kusintha ndondomeko zoyendetsera chisankho kuti khumbo lokhala ndi amayi ambiri m'maudindo mundale litheke. Gulu la Economic Freedom Movement lati likufuna kuti boma liyika chinyamata patsogolo mndondomeko ya AIP. Ndipo mzamasewero bungwe la famu latulutsa mndandanda wazochitika za chaka chino zamasewero ampira wamiyendo wapakhope. Pezani zambiri pa zodiacmalawi.com. Munayindile Sibongile Ziyambo makoma mndiseko.